Lihubo 107, Lihubo 107. Thina ke sicala ku verse 1 kuya ku verse 22. From verse 1 to verse 22 lihubo lanamhla ekuseni. Dvumisani Simakadze ngobe yena muhle nemusa wakhe ume kuze kube phakadze. Labahlengwe nguSimakadze abasho njalo, bona labo labahlengwe emandleni ebacindzeteli babo. Wababutsa emaveni onke, empumalanga nasentshonalanga, enyakatfo naseningizimu. Labanye bazulazula ehlane kalashameshame, kepha abazange bathole ngisho nemuti wekungenisa. Balamba, boma, umphefumulo wabo waphela emandla kubo. Base bakhala kuSimakadze basesekulolo lusizi lwabo. Wabephula kulo, wabahola ngendlela lecondzile kutsi bahambe baze befike emtini labebengangenisa kuwo. Akabongwe Simakadze ngemsa wakhe ngekwentela bantfu imisebenti lemangalisako. Ngobe wenelisa umuntfu lowomile lolambile umesuthisa ngalokuhle. Labanye babehleti ebumnyameni nasethunjini lekufa, baboshwe tinsizi netinketane, ngobe baphambana nemavi aNkulunkulu, bakwedzelela kuyalwa kwaloSetikwako Konkhe. Yebo, wabayenzisa ngekudvonsa kamatima, basakateka phansi, kwabate lobasitako. Base bakhala kuSimakadze, base kulolo lusizi lwabo wabasindisa kulo. Wabakhipha kulobo bumnyama nakulelo thunti lekufa, wajuba tibopho letatibabophile. Akabongwe Simakadze ngemsa wakhe ngekwentela bantfu imisebenti lemangalisako. Ngobe wafohlota emasango elitfusi, wajuba nemishudvo yetinsimbi. Labanye babatilima ngenxa yekona nebubi babo, behlelwa kuhlupheka, tinhlitiyo tabo taba mnyama, behluleka kudla, ngako bondza bacishe bafa. Baze bakhala kuSimakadze, base kulolo lusizi lwabo wabasindzisa kulo. Wakhipha umyalo wakhe, wabaphilisa, wabenta bagejwa kufa. Akabongwe Simakadze ngemsa wakhe ngekwentela bantfu imisebenti lemangalisako. Abanikele ngemihlatshelo yekubonga, bamemetele imisebenti yakhe ngenjabulo. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kuze kube nini nanini. Amen. Sitawulalela sifundvo sekuqala. Jesus. Let me get it. It's Maccabees. First Maccabees. Yes. I'm sorry. First Maccabees chapter 1 from verse 1 to 28. First Maccabees chapter 1 from verse 1 to 28. After Alexander, son of Philip, the Macedonian, who came from the land of Kittim, had defeated Darius, king of the Persians and the Medians. He succeeded him as king. He had previously become king of Greece. He fought many battles, conquered strongholds, and put to death the kings of the earth. He advanced to the ends of the earth and plundered many nations. When the earth became quiet before him, he was exalted, and his heart was lifted up. He gathered a very strong army and ruled over countries, nations, and princes, and they became tributary to him. After this, he fell sick and perceived that he was dying. So he summoned his most honored officers, who had been brought up with him from youth, and divided his kingdom among them while he was still alive. And after Alexander had reigned 12 years, he died. Then his officers began to rule, each in his own place. They all put on crowns after his death. And so did their sons after them for many years. And they caused many evils on the earth. From them came forth a sinful root, Antiochus Epiphanes, son of Antiochus, the king. He had been a hostage in Rome. He had been a hostage in Rome. He began to reign in the 137th year of the kingdom of the Greeks. In those days, lawless men came forth from Israel and misled many, saying, Let us go and make a covenant with the Gentiles round about us. For since we separate from them, many evils come upon us. This proposal pleased them, and some of the people eagerly went to the king. He authorized them to observe the ordinances of the Gentiles. So they built a gymnasium in Jerusalem according to Gentile custom and removed the marks of circumcision and abandoned the holy covenant. They joined with the Gentiles and sold themselves to do evil. When Antiochus saw that his kingdom was established, he determined to become king of the land of Egypt, that he might reign over both kingdoms. So he invaded Egypt with a strong force, with chariots and elephants and cavalry, and with a large fleet. He engaged Ptolemy, king of Egypt, in battle, and Ptolemy turned and fled before him. And many were wounded and fell, and they captured the fortified cities in the land of Egypt. And he plundered the land of Egypt. After subduing Egypt, Antiochus returned in the 143rd year. He went up against Israel and came to Jerusalem with a strong force. He arrogantly entered the sanctuary and took the golden altar, the lampstand for the light, and all its utensils. He took also the table for the bread of the presence, the cups for drink offerings, the bowls, the golden censers, the curtain, the crowns, and the gold decoration on the front of the temple. He stripped it all off. He took the silver and the gold and the costly vessels. He took also the hidden treasures which he found. Taking them all, he departed to his own land. He committed deeds of murder and spoke with great arrogance. Israel mourned deeply in every community. Rulers and elders groaned. Maidens and young men became faint. The beauty of the women faded. Every bridegroom took up the lament. She who sat in the bridal chamber was mourning. Even the land shook for its inhabitants, and all the house of Jacob was clothed with shame. Here ends the first scripture reading. The second scripture reading is ncwadini yesambulo, Revelations chapter 19. We read from verse 1 to 10. Sambulo sahluko saka 19, sifunda kusukela verse 1 kuya verse 10. Emva kwaloko ngeva shangathi livi lelikhulu lesiqumbi lesikhulu sihlabela ezulwini sithi, "Haleluya! Insindiso nenkatimulo nemandla kwaNkulunkulu wethu, ngobe tehlulelo takhe tiliqiniso, timsulwa. Sewuyehlulele lengwadla lenkulu leyabhubhisa umhlaba wonke ngebugwadla bayo, wakhiphela kuyo sibhongo sengati yetinceku takhe." Saphinde sahlabela sathi, "Haleluya! Intuthu yekusha kwayo iyawubhunya yenyuke phakadze naphakadze." Emalunga langama-24 netidalwa letine tawa phansi takhonta uNkulunkulu lohleti esihlalweni sebukhosi, tathi, "Amen, haleluya!" Wevakala livi liphuma esihlalweni sebukhosi lithi, "Dvumisani uNkulunkulu wethu, nonke ninetinceku takhe, nine labancane nani labakhulu lenimesabako." Ngase ngiva lokwakungathi livi lesicumbi lesikhulu sebantu, linjengemsindvo wemanti lamanyenti nanjengekudvuma lokukhulu, lithi, "Haleluya! Inkosi yethu uNkulunkulu Somandla iyabusa. Asithokote, siyiphakamise, siyinike ludvumo, ngobe umshado weliwundlu sewufikile, namakoti sewutilungiselele. Uphiwe ukuthi embathiswe ingubo yelineni leqosakele nalekhanyako nalemsulwa." Lelineni lecosakele itento nemisebenti lelungile yalabangcwele. Le ngelosi yathi kimi, bhala uthi babusisiwe labo labamenyelwe edzilini lemshado weliwundlu. Yaqhubeka yathi kimi, lawa ngemavi aNkulunkulu laliqiniso. Ngase ngiwela ngasetinyaweni tayo ngayikhothama, kodwa yona yathi kimi, ungakwenti lokho, nami ngisisebenzi kanye nawe nebazalwane bakho labase labanebufakazi baJesu. Khothama uNkulunkulu, ngobe bufakazi baJesu bungumoya wesiprofetho. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. Babe lolungile, sesibongile Nkosi ekuseni. Nali livi lakho leqiniso, nali livi lakho uNkulunkulu wethu lona amandla onke lelingashayi phansi. uNkulunkulu wethu lomuhle, likhuluma imangaliso. Babe, kanengi bantu bakho Nkosi bona, kodwa uNkulunkulu wethu lona amandla onke, siyeva ukuthi wabeva nabakhala balelo lusizi, wase uyabasindisa. uNkulunkulu wethu lona amandla onke, awuyeki Nkosi kubasindisa bantu bakho, noma ngabe Nkosi bonile ke kangaka, kodwa uNkulunkulu wethu lona amandla onke, insindiso yakho nabakhala i-available kubo. uNkulunkulu wethu, uyasimangalisa lo mbhali, uthi Nkosi wakhipha livi lakho walithumela kubo, wabenta Nkosi bagejwa kufa, wase uyabasindisa, uyabakhulula. uNkulunkulu wethu lona amandla onke, siyathandaza Nkosi, tiningi tintfo Nkosi letifuna kusikhweshisa Nkosi eluhambeni lwakho la khona Nkosi sibitele khona. uNkulunkulu, kulesifundo lesi sifundile itolo, sikhuluma amagama ukuthi Jesu akazange wayilahla ifocus noma sebafuna ukumenta inkosi. Wathi ukuthi emhlabeni ngitele kutawufuna nekusindisa lokho lokulahlekelene naNkulunkulu. Baba wethu lona amandla onke, wabafuna abantu bakho, wabafunela insindiso. Nanamuhla Nkosi siyabona ukuthi Nkosi kwehla timangaliso tehlela abantu bakho. Baba wethu lona amandla onke, bayakhwesha endaweni yabo bayotihlanganisa nebantu betive, bakhwesisa tintfo Nkosi leti tikhonkwane endlini yakho. Baba wethu lona amandla onke, siyababona Nkosi egameni likaJesu, ngoba imibuso noma ingabusa, kodwa Nkosi uma ngabe ungasiyo i-center of attraction, i-focal point emibusweni yonke, babe ibese iyadangala, ibese ihamba Nkosi, iyaphuma Nkosi endleleni yakho. Siyababona kuma-cabins, uNkulunkulu wethu lona amandla onke, bayaphuma Nkosi endleleni yakho, bayotihlanganisa nebantu betive. Baba wethu lona amandla onke, sibonga nekwakuthi Nkosi usifundise ukuthi lo wakho umbuso ungumbuso not without some challenges, kodwa noma ngabe akhona ama-challenge, siyanqoba nekunqoba nasempini. Baba wethu lona amandla onke, ngoba ukhona wena uNkulunkulu lophila phakade. Babe, siyathandaza Nkosi ekuseni ukuthi Nkosi sente babe singabalingisi laba labakumakhaphisi lesibabonako Nkosi sebasuka ngenxa Nkosi yekusha, ngenxa Nkosi yokubona kwangokuthi betive baphila ngcono kunathi. Ithi Nkosi, incebo yathi yakho itolo nayikhuluma yathi, "Grass is greener on the other side." uNkulunkulu wethu lomuhle, singathi Nkosi noma kunetibungu kulobo tshani, noma kusuka manje akhona asuka esifiriji, asathi, kodwa inhliziyo ihlala njalo ngekuhalukela tintfo Nkosi letingasito tethu lesingakaniketwa tona. Babe wethu lomuhle, siyathandaza Nkosi ekuseni Nkosi ukuthi sente babe noma ngabe sesendlule emililweni, noma ngabe sendlule etinhluphekweni letingakanani, usende Nkosi singayishiyi indzawo, ngoba ubhale kahle umshumayeli wathi, uma ngabe intukuthelo yembusi inivukela, hlalani ningayishiyi indzawo yenu. Babe, sifuna thi ngalenye ilanga Nkosi letingubo telineni lokukhulunywa ngato la sitembathe, sifuna ukutibona, siyatifuna uNkulunkulu wethu lona amandla onke, ngalenye ilanga sitimbatha kanye nato. Ngoba uNkulunkulu wethu lonamandla onke, tisho labendlule Nkosi etinhluphekweni, tisho Nkosi labathi tenkosi bamela bufakazi ngaJesu. Lithi livi lakho, laba ngibo labema bema ngelivi lebufakazi, abazange bakuthanda ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Babe, siyathandaza Nkosi ekuseni, sisite Nkosi, sita nangiya nanangiya Nkulunkulu wethu lonamandla onke, lobhekene nesimo akholiwe lesekafuna kusuka Nkosi ekukholweni, afuna kugijima Nkosi, awufuna lusito engxenye kwathi uNkulunkulu wethu lonamandla onke bowushito Nkosi kwekuthi emhlabeni niyawuba lusizi, nibhekane nekuhlupheka, kodwa jabulani nithokote, ngoba mina ngilinqobile live. Babe wethu lonamandla onke, sente Nkosi kwekuthi noma ngabe sesisha kangakanani singakubalekeli Nkosi kuhlala nawe, ngoba Nkosi kunemvuzo lomkhulu. Kungasilahli lesibindi sekukwethemba wena noma ngabe Nkosi sesibhekene natiphi tingqinamba. Sibusisele-ke Nkosi, ubusise Nkosi baholi betenkholo kuto tonke tinhlangothi, kusukela uNkulunkulu wethu namandla kubo archbishop kuya kobishophi nato tonke tithunywa telivangeli. Usibusisele Nkosi buholi belive lethu lemaSwati nemave lamaningi Nkosi, ngoba Nkosi uma ngabe baholi bethu Nkosi babusiswe nguwe, balihola lelive Nkosi, babodwa namandla onke ngekuholwa, ngekubusiswa, ngekunakwa nguwe Somandla, kuba nekuthula eveni. Tinhlangothi tonke Nkosi tiyanakeka kwethu Nkosi uNkulunkulu nemandla onke, kube nekuthula lokumangalisako Nkosi. Bantu bakho bahambe ngekwesaba kwenta lokubi, ngoba bathi kwekuthi umehluleli utobehlulela ngendlela lefanelekile. Babe, siyakuthandazela bukhosi belivela kaNgwane Mswati ingwenyama wesithathu, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, sinikela kuwe, sinikela nendlu yonke Nkosi yebukhosi bakaNgwane, sinikela Nkosi buholi bephalamende, sinikela ndunankulu kanye uNkulunkulu wethu lonamandla onke netindlu totimbili uNkulunkulu wethu lonamandla tephalamende, sinikela kuwe Nkosi, sinikela Nkosi babodwa namandla onke even the justice system yalelive, siyiletha kuwe Nkosi, ngoba Nkosi uma ngabe ngosemacala angena athethwe ngebulungisa, ehlulelwe ngebulungisa, nalolahlwe ngeqala uthi ngiyavuma, vele lingilahla kahle, sengivile, ngiyabona ukuthi angingenti kahle. Babe, sibanikela kuwe bantwana bakho, kusukela Nkosi enkantolo lenkulu yalelive kuya kuma-magistrate courts. Baba wethu lonamandla, kuya kubondaba zabantu, Nkulunkulu wethu lonamandla, sibanikela kuwe Nkulunkulu. Nalaba Nkosi labathi khulumako emimangweni, sithi Nkosi ngenelela, Nkosi ulethe kuthula. Babe wethu, sinikela-ke konke kuwe Nkosi, nalabo Nkosi labagulako nalabo labashiywe tihlobo tabo, sithi Nkosi bangenelele Nkosi kulo mzuzu. Sinikela Nkosi lo mzuzu lesingena kuwo manje, le nkonzo, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, lapho na Nkosi utawukhuluma kahle Nkosi ngencekukati yakho, ukhuthata Nkosi, uphinde futhi uvule emehlo kubantu ukuthi awu, bengingakwati ke lokho. uNkulunkulu wethu lonamandla onke, sibevelela abaningi Nkosi babusiseka kulolu hlelo, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, lolutawungena manje, bathi luyasakha, luyasikhuthata. Siyathandaza Baba wethu lonamandla onke kwekuthi asakhuluma Nkosi umntwana wakho aliphume ligijime ngemandla nangemagunya kuze kugcwaliseke Nkosi kwekuthi babe lesifundiso lesi asifanani nje netifundiso letikhona, kodwa lesi sikhuluma sinemandla nemagunya ngaKristu Jesu Nkosi, manje naphakade. In Jesus' name, Father, we pray now and evermore, amen. Siyabonga bangcwele egameni likaJesu. Sibonga ukuthi uNkulunkulu sosiholile kule session lesisuka kuyo.